Kebetulan angka tulangmu so pendek baen hatam. Olo, olo, tulang, santabi, tulang. Jadi gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma naung dijalo anggingku pamasumasuon saparbagason ni Tuhanta sanggareja nangkin. Di anggingku si Sirwan. Nah, ya, selamat menempuh hidup baru ya, anggi ya. Mudah-mudahan ke depannya bisa lagi tambah ceria. Jadi mauliate ma nang di nanguda. Ro do hami sian tongatonga ni punguanta sektor Kapling Lama, Situmorang Sipitu Ama na gabe. Jadi dos son tusi nanguda, adong do tapatupa songon anggaran, manang songon dia pe annon i nang pinasahat ni BPH annon, las ma roham. Sian asi ma roha ni Tuhan ditambai ma nang di nanguda angka sinamot na godang i. Jadi mauliate ma di nanguda. Ate Irwan. Ke uda abang dulu doli-doli marpakean ke samburetan. Sekarang kan udah ganteng abang kan? Kau nanti harus ganteng kalau udah mangoli ya. Udah mangoli sekarang kan? Ndang doli-doli be ho, nga mama be ho. Jadi mauliate ma, selamat menempuh hidup baru anggi da. Mauliate ma, pasahat ma tu damang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na uli, di ari na denggan on, di na sahat tu gokhon ni joujou ni ompung boru tu tongatonga ni punguanta PSSAB DPC Kota Batam. Na parjolo ompung, sahat ma tabe ni ketuata PSSAB DPC Kota Batam. Kebetulan beliau lagi di luar Kota Batam, adong angka urusan keluarga. Di siala ni i, dison ro do hami saluhutna, i ma sian tongatonga ni punguanta, i ma pomparan ni ompunta Parsadaan Situmorang Sipitu Ama, di na mangadopi gokhon joujou ni ompung boru tu tongatonga ni punguanta. Suang songon i ma di udanami, selamat berbahagia ma di uda dohot inanguda, anggiat ma tutu penggeng sahat saur matua, jala ditumpahi Tuhanta Debata. Molo tung pe di ari na uli, di ari na denggan on ompung, otik so sadia na tarpatupa ni punguanta sian PSHB DPC Kota Batam, uli las ma roha ni daompung manjalo, i dope na boi tarpatupa ni punguanta, asa dohonon ma annon songon nidok ni natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe na boi tarpatupa ni punguanta PSHB DPC Kota Batam manumpahi ulaonta di ari sadari on, ditambai Tuhan ma antong pasupasuna. Songon i ma sian PSHB DPC Kota Batam, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu natuatuanami. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na marsaling marsihaholongan di bagasan sihol dohot las ni roha hita pajumpang di bagasan na pala tingki on. Jadi di ho anaknami dohot parumaen, nangkining nunga manjalo nikah rumah tangga pemberkatan sian gereja. Artina, ho nunga be berumah tangga sebagai kepala rumah tangga, parumaen sebagai ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga adalah sebagai penolong untuk suami. Itu biar bisa jalan harmonis dan ideal. Jadi sai dohononku tu ho, pinantikhon hujur ma inna topi tapian, tung tu dia pe hamu mangalangka, sai dapotan ma parsaulian dohot parsamotan. Jadi sahat ma solu, sahat tu bontean, tung songon pe na boi tarbahen hami mandok hata sian DPW Kepri, mauliate ma, sahat ma tu panggabean. Horas ma.